Воссоединиться, как это было прежде, с Россией, а это как было, еще раз повторяю, прежде, с Северной Осетией, чтобы была Единая Осетия в составе России. Это наша стратегическая задача, стратегическая цель, и мы в этом направлении должны работать. Кто этому препятствует, я считаю, он враг осетинского народа. Ацы къуыри ӕртын азы сыххӕст раздӕры Хуссар Ирыстон Уӕлдӕр Совет ӕмӕ ныры Парламенты сырӕзтыл. Ацы фӕнд ивгъуыдыл цыбыртӕй афӕлгӕст аразгӕ фидаргонд ӕрцыд Хуссар Ирыстон автономон областӕй Хуссар Ирыстоны Демократон Республикӕ рацаразыны фӕстиуӕгӕн. Абоны Парламенты ссис Хуссар Ирыстон автономон областы адӕмон депутатты советы барад дарддӕргӕнӕг. Куыд зонӕм, фыццаг къухдариуӕггӕнӕг та уыд Хъуылымбегты Торез. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ Уӕлдӕр Совет фыццаг сесси райста ахӕм вазыгджын сидт, кӕцы ӕрвыст ӕрцыд СССР-ы адӕмон депутатты съездмӕ. Йӕ нысан уыд Хуссар Ирыстон автономон республикӕйы банымайын Советон Цӕдисы субъектыл. Нӕ адӕм Гуырдзыстонӕй хӕдбар уӕвын ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерациимӕ баиу уӕвыны фӕнд дӕр бафидар кодтой иумиаг разыдзинадӕй уагъд ӕрцыд референдум ӕнудӕсӕм январы нӕуӕдздыккӕгӕм азы. Нӕ паддзахадиуӕгады вазыгджындӕр политикон документ та ссис хӕдбардзинады акт. Уӕд саз дыууын ӕхсӕзӕм ноябры та Хуссар Ирыстоны Советон Республикӕ рацарӕзт ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстонмӕ. Уӕдӕ, куыд зонӕм, нӕ адӕм ӕмзонд ӕмвӕндӕй ног цардарӕзтмӕ хызтысты раст ӕмӕ дунейы барадон нормӕтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм политикон къӕпхӕнтыл. Бакуыстӕуыд Конституцийыл, ист ӕрцыд ӕмбӕстагдзинады закъон, паддзахадон символикӕты закъон ӕмӕ бирӕ ӕндӕр закъӕттӕ, кӕцытӕ домдӕуыд дуг ӕмӕ рӕстӕгӕй. Фыццаг сывзӕрст парламентӕй суанг абоны онг бирӕ бонты саразын, цӕмӕй нӕ паддзахадиуӕгад лӕууа фидар политикон ӕмӕ барадон бындуртыл. Парламенты кулдуӕртты цыд ӕмӕ зӕгъӕн ис абоны онг дӕр цӕуы дзырд бирӕнымӕц быцӕуаг фарстытыл. Уыдон иууылдӕр здӕхт сты иумиаг цардарӕзтмӕ, фӕлӕ хицӕн цӕстӕнгӕстӕй. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ӕвдӕм сывзӕрст парламенты зынгӕ фӕивдӕуӕд ӕвзӕрстыты системӕ. Партион номхыгъдтӕй дарддӕр закондӕттӕг органы депутатон мандаттӕ райстой хихъӕппӕрисӕй размӕгонд депутаттӕ дӕр. Уый уыд ногдзинад, кӕцы бахастад паддзахады сӕргълӕг Бибылты Анатолийы фӕндӕй. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ никӕцы закъондӕттӕг орган кусы ӕнӕ ӕддагон бастдзинӕдтӕ ӕмӕ политикӕйӕ. Сыхаг паддзахадтимӕ ӕмахастытӕ иумиаг ӕхсӕнпарламентон архайд, къамистӕ ӕмӕ кусӕгон къордты фембӕлдтытӕ дӕттынц сӕхи ӕвӕрццаг фӕстиуӕг кӕддӕриддӕр. Нӕ парламентӕн йӕ ӕхсӕнпарламентон архайд ис бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Совет, Цӕгат Ирыстон, Донецк, Луганск, Абхаз Республикӕ, Хӕххон Хъарабах, Приднестроваг Молдаваг Республикӕмӕ бирӕ ӕндӕр паддзахадтимӕ абоны онг арӕзт ӕрцыд ӕнгом хӕларадон ӕмӕ кусӕгон ахастытӕ. Паддзахады ӕмвӕзадыл мадзӕлтты кӕрӕдзийӕн кӕддӕриддӕр вӕййынц кадджын делегацитӕ сконды. Уӕдӕ банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ 30 азы дӕргъы депутатон мандатты хицӕуттӕ баисты 210 адӕймагӕй фылдӕр. Адӕм се уӕнг кӕуыл ӕфтауынц, Уыдоны хсӕн ис ӕмӕ уыдысты алы профессийы минӕвӕрттӕ дӕр. Паддзахады хорзӕхты хицӕуттӕ, премиты лауреаттӕ, стыр зонадон куыстыты автортӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Абоны онг алкӕцы сывзӕрст парламенты депутатты дӕр бӕтты иу хӕс – ӕвзарӕджы интерестӕ хъахъхъӕнын, рӕстаг ӕууӕнкджын политикӕ ӕмӕ барадон курсыл ӕнцой кӕнын. Уыдонӕн 30 азы дӕргъы иууыл рӕстагдӕр тӕрхонгӕнӕг та у ӕвзарӕг йӕхӕдӕг. Ацы бонты ма ӕвдай юбилей банысан кодта парламенты информацион-аналитикон управленийы хистӕр Харебаты Батрадз. Сгуыхт журналист егъау хабӕвӕрд бахаста, чысыл раздӕр цы стыр политикон цардарӕзтыл дзырдтам, уымӕ. Кӕддӕриддӕр егъау уыд фысныхасӕн йӕ тых, йе ндӕвдад адӕмы позициимӕ зондахастыл. Харебаты Батрадз нӕ паддзахады информацион тыгъдадмӕ никуы бауагъта мӕнг дзырд. Йӕ аналитикон цӕстӕнгасӕн абон дӕр нӕма разынд тыхгӕнӕг. Евдазы юбилеймӕ сыгъзӕрин сисы хицау журналист райста бирӕнымӕц арфӕтӕ. Паддзахады сӕргълӕг Бибылты Анатоли йӕхирдыгӕй бӕрзонд аргъ скодта Ирыстоны хъысмӕты ӕвзарӕнӕзты Харебаты Батрадз цы стыр дзырды хицау разынд, уымӕн. Хӕлардзинады орденӕй паддзахады сӕргълӕг схорзӕхджын кодта сгуыхт журналисты. За большие личные заслуги в области журналистики высокий профессионалист и в связи с 70-летием со дня рождения наградить орденом дружбы Харибова Батраза Константиновича. председателя Союза журналистов Республики Южная Осетия, основателя Государственного информационного агентства «РЕС». Я это делаю с большим удовольствием. Иууыл зӕрдӕмӕхъаргӕдӕр хорзӕхыл йӕхицӕн банымадта Хъуылымбегты Торезы майдан. Ацы мисси цытджын ӕгъдауӕй сыххӕст кодта Парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Гасситы Петр. Позвольте вас от всей души поздравить Категорически. с вашим юбилеем 70 лет. Я думаю, что мало, мало в Южной Осетии найдется людей, которые бы, чьи заслуги были бы более высокие, чем ваши в становлении, появлении, существовании этой республики. Поэтому парламент пришел к единогласному решению наградить вас высшей наградой парламента, медалью Хъуылымбегты Торез, с которым вы сами непосредственно были прекрасно знакомы, в прекрасных рабочих отношениях были, к сожалению, этого человека больше нет, но память о нем останется, и частичка этой памяти, я думаю, абсолютно заслужена, вами заслужена. Какие-то награды у меня уже были, но вот эта награда мне особо приятно получить, потому что этот человек был для меня не просто случайный. Мы очень давно и вместе, хотя в разных возрастных категориях были, но мы очень, как говорится, много провели вместе времени. И здесь, и в Москве мы учились параллельно, там встречались здесь. И до сих пор у меня очень теплые отношения с его семьей, с супругой, с детьми. Как-то вот перезваниваемся. И, ну, иметь такую память о нем хотя бы, это... И в этом Хотел сказать, что вы не в последнюю очередь участвовали в создании этой медали. Я думаю, что это очень достойная награда. Ну, Я думаю, что вы очень достойны эту достойную награду носить. Нӕ зӕрдӕ зӕгъы Харебаты Батрадзӕн ноджы стырдӕр сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ ӕмӕ бирӕнымӕц юбилейтӕ.